Hola Vanessa, ¿qué tal? Buenas tardes. Mi nombre es Juan Pablo Villalba, soy analista de sistemas de computación, técnico superior en informática y red de datos y tesista de la carrera licenciatura en tecnología educativa. Por favor, presentate, contanos a qué te dedicas. Hola, mi nombre es Vanessa Fonrodona Zacani. Yo soy maestra especializada en taller de trabajo manual. La materia que doy es tecnología, taller de carpintería. Perfecto, muy claro Vanessa. Eh, Voy a pasar a preguntarte cómo trabajaban en su rutina antes del aislamiento social preventivo obligatorio, cómo era una jornada laboral, así en breves palabras, reducida, y cómo es hoy o cómo fue durante el aislamiento social preventivo y obligatorio. Mi materia se da práctica, de manera práctica, se trabaja con madera y los niños hacen productos o estructuras con madera. ¿Cómo se está trabajando ahora? Bueno, tuvimos que adaptarnos, nosotros trabajamos cooperativamente con otras materias, siempre trabajo con tecnología, pero en esta época estamos compartiendo las materias de toda la escuela, serían las materias de grado y las materias especiales, y lo hacemos mediante actividades que enviamos en formato papel o por fotografía, que se utilizan materiales que estén en acceso a las familias sin generar gastos. ¿Y qué herramienta tecnológica están usando? Estamos usando WhatsApp desde el principio del aislamiento obligatorio. Fue la única manera que se nos ocurrió hacerlo con las maestras de grado y tratamos de incorporar el correo electrónico, pero no dio resultado, así que es por ahora la única herramienta que estamos usando. Te pregunto, ¿les resultó eficiente? ¿Hubo una respuesta por parte de los alumnos, una respuesta generalizada? ¿Respondió la mayor parte de los alumnos? ¿O un pequeño porcentaje? ¿Cómo lo notás? Al principio había más respuestas, después bajó muchísimo y ahora es un porcentaje mínimo, como de un 10% responden por este medio, y de otra manera que lo hacen es formato papel cuando se entrega la comida. Bien, contanos cómo es ese contenido que se envía por WhatsApp con tus palabras, o sea, sin tecnicismos, qué es lo que envían, cómo lo envían. Mandamos pequeños videos, los hace mi compañera con una aplicación, y mandamos fotografías de las actividades con paso a paso. Y según tu punto de vista, ¿qué pasó? Los chicos perdieron, según tu perspectiva, los chicos perdieron motivación, ¿qué pasó? No, lo que nos explican los padres es que se han quedado sin dinero, digamos, para poder solventar los gastos de la comunicación. Bien, o sea que la comunicación consume muchos datos, la actual. Sí, consume datos, muchos datos, y bueno, dicen que no les pueden pagar. O sea que ustedes necesitarían algo visual, algo que se puedan pasar imágenes o tal vez en algunos casos video, en un formato muy acotado, muy pequeño que consuma muy pocos datos, ¿verdad? Sí, lo ideal sería eso, que consuma menos. Bien, ahora te pregunto, si vos ves por ejemplo en la pared un tornillo flojo, buscas una herramienta acorde, que sería un destornillador, y lo ajustás. O sea, la herramienta que te sirve para solucionar ese problema, en este caso el destornillador. Si tuvieras un tecnólogo educativo que te pueda brindar la herramienta, te facilite el destornillador, un tecnólogo educativo que articule con técnicos y demás, ¿qué le pedirías? ¿Cuál sería por ahí tu requerimiento o qué necesidad le podrías transmitir a este tecnólogo que tal vez que las capaciten en una herramienta como la que dijimos para enviar datos comprimidos o algo que consuma pocos datos? No sé, ¿qué se te ocurre pedirle a este tecnólogo? Que nos diga
qué herramienta sería más útil y que nos capaciten cómo usarla. Bien, o sea, una herramienta como, o sea, me estás mencionando la necesidad de una herramienta, otra herramienta, y que esa herramienta X tenga como requisito consumir pocos datos, que sea en formato pequeño, comprimido. Sí. Bien, se comprendió todo, Vanessa, gracias por tu tiempo, muy amable de tu parte, y bueno, espero que podamos ayudarte para articular con este tecnólogo y que les pueda brindar una solución o pueda acercarles al menos una propuesta de trabajo. Bueno, muchas gracias. A vos, hasta luego.